Usled nošenja teškog tereta, moj desni kuk se iskosio, pomerio se malo ako zarotirao i jako me bolao duže vreme. Išao sam kod jednog doktora nekoliko puta da me namješta, međutim problem je i dalje trajao, iskakao bi i dalje i onda sam morao da pronađem način da sam to namještam. I otkrio sam sistem. Evo, imam nekoliko vežbi, ali prva koju ću vam pokazati je najefikasnija. U 90% slučajeva namjestim mi kuk. Legnem znači na pod, stavim levu ruku pod glavu, stavim desnu nogu. Znači ako desni kuk, stavim desnu nogu i desnom rukom guram kuk. Znači držim ruku kao poslužavnik i guram kuk u stranu. Znači, i treba da se namjesti. Ova vežba je dobra i za namještanje pršena u donjem dijelu leđa. E sad, ako neće ovom prvom vežbom se namjesti, onda ostavim u tom položaju i pesnicom udaram u predeo kuka, a kolonom idem u stranu. Ovako. Može se desiti tako da namjesti. To je isto dobra vežba. To. E sad, imam i treću vežbu. Treća vežba je u stojećem stavu. Oslonim se o zid ili o neki namještaj i kružim nogom u stranu. A ovdje malo se udaram, bockam se u preponu. To. I imam još jednu vežbu u ležećem položaju, slična kao ona druga. Pravim polugu preko ivice kreveta. Znači, slično između ove druge i treće vežbe. Znači, tu pravim polugu i malo se udaram u preponu. I tako se namjesti kuk. Eto. To su te vežbe.